Abe nantoni? Abe nemali. Abe nemisebenzi yantoni? Yemali. Abe nemisebenzi yezandla. Amen. Amen. Abe nesibingelelo. Amen. Amen. Uthi uyabingelela nawe esibingeleli sikaJehova, ngoba apha enkonzweni esandleni sikabani? SikaJehova. Nathi ke masizobingelela phezu kwale, sobingelela phezu kwantoni? Kwesandla sikaJehova. Amen. Amen. So once uze apho uyaba andisenzi phezu kwelaa planga ngoku, sendisiya phezu kwesandla sikabani? SikaJehova. Amen. Amen. Ngoba umntu obenenceba kule pesane phi? Esandleni sikaJehova. SikaJehova. Hallelujah. Amen. So xa ubeka loo mali uyabo uyibeka esandleni sikaJehova. Uyarekhoda ndithi? Amen. Hallelujah, amen. Amen. Ngoba sisesandleni sikaJehova and siphantsi kwaso and sixhomeke kuso. Hallelujah. Amen. Asinaso esinye isandla esisifuna ngaphandle kukaJehova. Hallelujah. Amen. Sisifumene isandla ngabantu ngoYesu. Amen. Hallelujah. Amen. Noba bekuthiwa asifiki kuthi ngenxa yezinto zethu, ngoYesu sifikile isandla sikaJehova kuthi. Amen. Amen. Noba bekuthiwa indlebe yakhe ayinzima, yabe inzima kuthi ingathi imithandazo yethu akayiphenduli, ngoYesu iyaphenduleka. Amen. Amen. Noba bekuthiwa ayikho indoda enosibamba isandla sikaJehova okanye inobeka into phezu kwesandla sikaJehova, ngoYesu sizawukwazi. Amen. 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 Ngoba ngaye kwenzeka konke. Haleluya. Amen. Ekhona yena kwaba khona konke. Haleluya. Amen. Engekho yena akuzange kube khona. Amen. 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 Ngaye zaba khona zonke izinto. Ubani? UYesu. Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Sizawubingelela ngegama kaYesu phi? Esandleni sikaJehova. Haleluya. Amen. Simcela uThixo sithi ingelosi yemali esandleni sikaJehova mayime esibingelelweni sethu. Haleluya. Amen. Ngoba isibingelelo sebali uthi isibingelelo sethu. Amen. Haleluya. Uthi isibingelelo sam. Haleluya. Amen. Uthi ndiyabingelela for ifemeli yam. Haleluya. Amen. Uthi ndiyabingelela for ubomi bam. Haleluya. Amen. Uthi ndiyabingelela for ifuture, ingakusasa lam. Haleluya. Amen. Ithi ungawa 10,000 ngapha kuwe, i-10,000 ngapha, kodwa wena shingumile. Amen. Kwenzeke kwanto kuwe. Haleluya. Amen. Ngenxa yesibingelelo sakho siyeni simile. Amen. Haleluya. Amen. Isibingelelo saseJeriko sadilizwa. Amen. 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 Ngenxa yexilongo lalivuthela. Haleluya. Amen. Zawa iindonga zaseJeriko. Amen. Eyazikhusela. Haleluya. Amen. So nani sizawuthandazana ukuthi mawungabikho moya onoginqa okanye onowisa adistroye ntoni isibingelelo sethu. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Abantu bebezila bezodwa kubakholo baba bakholo. Amen. Amen. Afumanise uba, hey, beke esitima noba ikhona into ngoku. Amen. Amen. Nomnye umfana owayeligqirha yabokela mfana apho sekolomaka wathi laa cawa ikhona into ebingayo funeka ijonge phaa. Amen. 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 Xa wavumisa lo mfana wathi ikhona into efakwe apha. So Amen. that is why ngathi siqhaqa sikule zinto abantu bangene bazokroba. Xa sidala ekroba igqirha akho nto apha. Amen. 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 Sibamba lo mhlawumbe wazokroba. Amen. Xa siphakamisa wathi wakugqiba wathi wafuna ubona uba ingaba ikhona okanye ayikho nyhani na. Amen. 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 Ngoba wayethi xa egqwele ekamereni yakhe angaziva kahle, abaleka azongqengqa apha vele aphile ngoku. Amen. Aphile la. Amen. Amen. Waqombe into ikhona imphilisayo. Nam ndandizwayo ngoku xa yabo kwezintyanazelo. Ndiye qabela ingozi amaveza ndithi. Because ndiyayazi uba yeyona ndawo endiphila kuyo le. Amen. Ndiyayazi uba yeyona ndawo endiphosa amazwi kakhulu kuyo le. Amen. Amen. Xa ndisithi uba umntu ambizoyela ebantwini ndizoma kule ndawo andithi. Amen. Into eyona ndizoma kule ndawo ndihamba sisibingelelo lesi. Amen. Amen. Kule ndawo enjalo le. Amen. Hallelujah. Amen. Yindawo ethetha amazwi. Amen. Amazwi angasoze wajike. Amen. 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 Usayityhini laa vesi yakho sinaso kwindumiso 89 verse 34. Waphinde uyithi uyijonge uzayifunda ngokugqibela. Hallelujah. Amen. Ngoba sawubingelelani ngo hallelujah. Amen. Sawubingelela ngemali zethu. Hallelujah. Amen. Sawubingelela ngamanzi ampompozela ebomini obungunaphakade. Ngathi amen. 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 Masibingele nge-oil uba ithi mos iBhayibhile uyithambisa le oil intloko yam, indebe yam iyaphala inene landela ngokuhle nokulungileyo ndihlale endlini kaYehova. Hallelujah. Amen. Uthi indebe yam iyachichima. Hallelujah. Amen. Sawubingelela nakezo zinto ezo zonke. Hallelujah. Amen. Enze kungabikho mntu omileyo apha. Amen. Kungabikho mntu unga-overflow kuyo apha. Amen. Amen. Uyifuna sinaso? Ayifunde nje ngoku. Utshintshe umnqophiso wam. Soze ngiyitshintshe into etheni endiyithethileyo kusuka namhlanje. Amen. Qhubeka. Lingasoze liwe phantsi ilizwi endalithethayo. Onke Amen. amazwi ozothi wathethe akho neliyi-one elizoba yi-waste. Amen. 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 Le nto uzayithetha, le nto ezakwenzeka. Amen. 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 Ukuze masibe rich ekhaya lobazali, noba rich. Amen. Uba ngaba ukholo lwemini uba noba ngamahlwembi nize niyofa, Uzokohluleka lo mntu namhlanje. Amen. Ngoba uzobikela phi? Esandleni sikaJehova. Amen. Amen, amen. Amen. That is why ndithi usuku namhlanje imali masingayifakele le nto, mayiqale apho kuqala. Amen. Leyo oyifaka apha because izawufuneka ibaliwe, andithi? Amen. And masiyazi, andifuni loo nto ulibele ixesha ezayo. Sibone ngayo sesithe uba, "Saqala kwenziwa umnikelo kuqala isitula." Ah, hayi, Amen. uba athi imali yakhe angabeka phi? Evenkileni. Xa seyigqitywe uthandazelwa, ingafakwa loo nto leyo. Amen. Noba unemvulo esulu bhayi, akangayibeka apha. Amen. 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 Xa seyigqitywe uthandazelwa, ifake kulaa nto engukholiselo ozoyibala. Amen. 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 Ngoba iBhayibhile ayithandi ifaka kule nto yeplastiki ibhala. Amen. Amen. Ithe ibekwa phi? Esibingelelweni. Into makube khona ingxowa yomnikelo phaa ebhayibhileni. Xa kwakugcwele abantu abaninzi kakhulu. Baca kwangathiwa bakusuka abantu basemlilweni bazonikela apha, kogqitywa ngeminikelo. Baca bahamba kungena ingxowa ngapha, kungena ingxowa ngapha, kungena ingxowa ngapha, yantoni? Yomnikelo. Then uthethe wawubekwa phi? Esibingelelweni. Amen. Amen. Because isibingelelo esinemali, abantu babingela kuze bohlala benemali. Amen. Isibingelelo esinemali, bahlala kusoze bonke. Soze yome nebhanki yakho. Amen. Soze lome negazi lakho. Amen. Soze kuthiwe ubani ubalekwe esibhedlela kuthiwa uthi irip, amen. Amen. Ngoba umzimba wakho unegazi likaYesu, amen. Amen. Unamandla kaYesu Kristu, haleluya. Amen. Amen, iBhayibhile khona. Out of my belly shall flow the rivers of the Amen. living water. Amen. Amen. Uthe embilini yesisa kobaleka amanzi omphileyo. Amen. Amen. Bomi obunaphakade. Amen. Haleluya. Amen. Umntu akazugula bazalwane kanti ukhululeke engenamanzi emzimbeni. Amen. Uthi ngebe sithi uyagula qha, ah, uswela nje ngegriphi, iswekile yakho besengeke right. Amen. Amen. Uswela amanzi. Amen. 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 That is why nathi sawagalela apha eziba bonke abazali bethu bangaze bome. Amen. Amen. Ini iBhayibhile ophuzayo kula manzi akayophinde ome naphakade. Amen. Kanti uyosuka aphile naphakade. Amen. Hallelujah. Amen. Ophuzayo kula manzi. Amen. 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 So noma ngoba ufake imali, noma ngoba sifake i-oli, yazi ngoba sindumiso 23 bayithini lindo? Yes. Yes. Hayi cha, yasikhawuleza. Amen. Amen. Uyithambise nge-oil inhloko yami, indebe yami yathini? Iyaphala. That means once ukhanda i-oil kufuneka ngehlele. Amen. Amen. Ungazishoti nge-oil. Hallelujah. Amen. Kuthi iintombi ezilishumi kwakho eziyi-5 ezazizidenge, kukho eziyi-5 ezazizingqondi. Amen. Amen. Ezazingqondi zazine-oil engapheliyo. Amen. Hallelujah. Amen. So that's first oil Engapheliyo. Hallelujah. Amen. Amen. Sawuthatha lo mthandazo lowo. Hallelujah. Amen. Kodwa ke masiqale ngalo wemali. Amen. Ngoba imali iphelile zonke. Amen. Hallelujah. Amen. Bafele phezulu lokuthandazela egameni Egameni likaYesu. Moya oyingcwele, moya kaJehova, oyingcwele amandla onke. Ngegama likaYesu Kristu, ngenxa yamandla abantwana bakho, engazihlali abantwana bazihlume. Singapheli umhlaba. Noma bathi bayifaka izale noma bathi bayibeka kwangcwele abazihlume, uyangena. Ngegama likaYesu Kristu. Kodwa yena nawe sikhuleke. Efemelizweni ngabikho kusokolekayo. Efemelizweni ngabikho kwelihlwempu. Ngabikho kusokolayo. Imisebenzi esenzayo isenzele imali. Nebhizinesi esiyenzayo isenzele imali. Egameni likaKristu. Yonke imali sibe nayo. Yonke esiyicelayo ukuyenza ngenxa yoba sinemali. Masikwazi ukuyenza ngegama likaYesu Kristu. Masingafeli ngenxa yoba sishona imali. Masiphumelele ngenxa yoba sinayo imali. Masiphumelele kuyo yonke imizamo esiyizamayo. Emakhaya yethu ukusuka namhlanje kungaphakade ngegama likaYesu Kristu. Umoya ongcwele yonke into umoya ongcwele esicela kuye mawusenzele ngegama likaYesu Kristu. Umoya ongcwele usifikise encebeni yakho ngegama likaYesu Kristu. Umoya ongcwele joyina into ngaphakathi kwethu sisusa ipoverty amaJehova siya kwi-riches, siya kwi-wealth empilweni zethu. Abantu abasihambe khona kube khona imfikelelo. But let us follow in the mighty name of Jesus Christ. Umoya ongcwele let us overflow in the mighty name of Jesus Christ. Umoya ongcwele senzele into wethu singazihlahli imali imali, singafuna imali engabuyiyo ebantwini, singafuna imali yokwenza ekhaya singazi zentoni. Ngoba zonke imali zethu kumele senze. Zokuba zibonakala into ezenzileyo, yiso into ininzi imali esipeyayo, into emasiyingenisayo, yento esiyingenise kanjani esixhoba. Koko kwenzele singaphele, singaze siyoboleka, mane sibolekise ngegama likaYesu Kristu. Ngegama likaYesu Kristu. Ele njalo uThixo wethu singaziqathesi ngegama likaYesu Kristu. Siyalele ibile enkosana egameni likaYesu Kristu. Senzile inceba kaThixo wethu ngegama likaYesu Kristu, ngegama likaYesu Kristu. Uligcwalise ngamandla wakho ngegama elisegazini likaYesu Kristu. In the name of Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uzobe imali yakho yimikho.